Je vis dans un petit village à la campagne. C'est comme le bout du monde ici. Les gens disent c'est Penerbed. Je crois qu'on peut voir les États-Unis si on regarde bien. Mais les autres personnes ne savent pas regarder comme moi. Alors je vais vous raconter. Quand il fait beau, c'est super ici. Mais même moi, quand il ne fait pas beau, c'est rigolo. Je peux chercher des escargots, sauter dans les flaques d'eau et écouter les vagues qui frappent les rochers. Je vais me promener avec mes parents sur le chemin derrière notre maison. J'aime bien marcher là-bas parce qu'on croise souvent des chiens et je peux courir entre les fougères. Maman m'apprend à connaître les fleurs et papa me raconte des histoires sur les lutins qui vivent sous la mousse par terre. Je sais que c'est pas vrai, mais quand je joue quand même le jeu. Je sais que les lutins sont tous avec le Père Noël. Il y a souvent des chevaux que je peux nourrir, mais j'ai un peu peur, alors papa le fait pour moi. J'aime bien quand même. J'aime parce que ici je me sens à l'aise, on me laisse courir où je veux. Ferme les yeux et je sens le vent sur mon visage. J'escalade, je glisse, je tombe, je me relève. Enfin bref, je suis libre ici. Je cours le long de ce chemin au bord de mer. J'aime regarder les grandes vagues qui viennent, toucher les rochers et les falaises qui sont devant moi. Je me rappelle, quand je jouais ici, je découvrais plein de choses. C'est un endroit magique pour moi, plein de surprises et de merveilles à découvrir. Je suis entourée de mes amis et on passe de bons moments ensemble. Je cours moins souvent qu'avant, mais j'ai l'impression d'être plus heureuse. Je découvre de nouveaux endroits, je trace de nouveaux chemins. Je grimpe de plus en plus haut, je me sens plus à l'aise d'aller là où l'œil ne peut pas voir. J'ai un vélo et je l'utilise tous les jours. Je me balade là où le chemin me guide. Un coup à gauche, un coup à droite, peu importe. Tous les chemins mènent au port. Je peux pas me perdre, tous les jours c'est la même chose et pourtant le paysage change constamment. C'est comme une histoire inachevée. Je garde mes premiers souvenirs de ces balades, mes premières expériences. Cette balade est la mienne, je la dessine sans cesse, à la recherche des rayons de soleil entre les gouttes de pluie dans un ciel gris. C'est le lieu idéal pour échapper aux soucis de l'école et de la vie de famille. Je me souviens de ces après-midi passés à contempler l'horizon, à rêver de l'avenir et à me poser des questions sur ma place dans ce monde. Cette balade était un lieu de contemplation et de réflexion, un endroit où je peux être moi-même et réfléchir à qui je veux devenir. Cette balade est pour moi un lieu de transition, un lieu où je peux apprendre à me connaître moi-même, à comprendre mes émotions et mes pensées, et à trouver ma place dans ce monde. C'est un lieu où je peux être libre de penser et de ressentir, un lieu où je peux grandir en toute sérénité. À Paris, tout est mécanique. Tout est planifié et prévisible. Mais à Porspoder, c'est différent. C'est une composition qui ne cesse de s'écrire. Une poésie qui se construit, syllabe par syllabe. Une somme infinie de chaque ballade. Chacune d'entre elles est associée à un souvenir. Les ballades à Porspoder sont des aventures. Contrairement à celles à Paris, où je dois éviter les gens et les voitures, dans un concours de saut d'obstacles désagréable et épuisant, concentré sur l'objectif de mon point B. Les balades à Porspoder sont interactives et lentes. Je prends un chemin parallèle, cueille une fleur ou un champignon, roule une fougère entre mes doigts, sans la trace verte qu'elle aura laissée. Je pile des cailloux, fais des ricochets, ramasse un coquillage. Je saute d'un talus, grave l'empreinte de mes semelles dans le sable, laisse ma main courir sur la pierre de la cabane des douaniers. J'ai commencé à être pressé de découvrir le monde qui m'entourait. Mon pas était rapide et mon regard tourné vers l'avenir. Mais je ne peux pas m'empêcher de ressentir un certain attachement pour cette région qui m'est si chère. J'aime me promener le long de ces sentiers côtiers, sentir la brise marine sur mon visage et entendre le bruit des vagues qui se brisent sur les rochers.
J'ai des enfants et ils marchent enfin. Je vais pouvoir les emmener derrière la maison. Ma vie de famille a changé, mais mes repères sont les mêmes. Mes enfants arpentent les mêmes chemins, les mêmes recoins. Je leur apprends les histoires que l'on m'a racontées, les légendes que l'on m'a contées. Tout est devenu très monotone, mais ça me rend heureux de les voir sourire. Ils me rappellent ma jeunesse. Cette balade, je la connais par cœur, c'est en quelque sorte une partie de mon être. Elle est en moi ce qu'elle m'a apporté, les paysages qu'elle m'a offerts, les joies et les pleurs qu'elle m'a procurés. Je suis en elle ce que j'ai construit de ce chemin, les éternelles marches au bord de côte, les cailloux que j'ai déplacés, les fleurs que j'ai cueillies. Je revois presque les réunions que nous faisions entre amis le soir dans le tracé sur le sol. L'herbe en est marquée depuis des années. Elle marque notre passage et nos soirées endiablées. Elle est en moi des souvenirs qu'elle m'a apportés, les sourires qu'elle m'a procurés et les paysages qu'elle m'a offerts. J'ai commencé à apprécier chaque instant de mes balades. Je prends le temps de savourer chaque instant, appréciant la tranquillité et la beauté de la nature. J'apprécie les petits moments de bonheur que je pouvais trouver dans ces balades, comme le chant d'un oiseau ou le parfum d'une fleur. C'était un moment de sérénité et de paix pour moi. Et même si la météo peut être changeante, que ce soit sous un soleil radieux ou sous une pluie battante, je prends plaisir à arpenter ces chemins côtiers qui regorgent d'histoire et de secrets. Toutes mes mémoires gisent au milieu de ce chemin. Je peux apercevoir chaque rencontre, chaque idée, chaque souvenir ou encore chaque pensée qui aurait pu se créer en regardant l'herbe verte, le ciel gris, la mer bleue turquoise ou le coucher de soleil orangé. Les couleurs me reviennent et j'aperçois un arc-en-ciel au loin. Du bord du chemin, je vois encore le sillon de mon chemin, celui de mon enfance, celui que j'ai chéri. Il n'a pas bougé et me fait sourire. Je suis reconnaissante pour chaque balade que j'ai pu faire le long de ce chantier. En même temps, cette balade était également un voyage dans l'avenir, une promenade vers l'inconnu. Cette région éclectique, qui pouvait être à la fois paisible et sauvage, me rappelait qu'il y a toujours quelque chose à découvrir, quelque chose de nouveau à vivre. C'était un rappel que la vie est courte et qu'il faut en profiter. Chaque promenade était un voyage dans le temps, un parcours à travers l'histoire de cette région qui a vu passer des générations de marins, de pêcheurs et de paysans. Je me rappelle des anecdotes que l'on me racontait étant enfant, des histoires de bateaux qui ont fait naufrage, des récits de vie passée sur ces côtes. Cette balade m'a permis de me connecter à mon passé, à mes racines, à cette terre que j'aime tant. Elle a été un véritable compagnon de vie pour moi. Elle m'a accompagnée à travers les différentes étapes de ma vie. Elle m'a apporté de la joie, de la contemplation, de la solitude, de la découverte, de la paix. Elle restera à jamais gravée dans mon cœur. Je vis cette balade avec l'œil des autres aujourd'hui. Mes voisins, des marcheurs passant devant chez moi, ma famille ou mes amis. Je leur parle du temps qu'ils n'ont jamais l'air d'en profiter. Pourtant, il fait beau aujourd'hui. Il ne pleut pas. L'écume est grande et la mer est agitée. C'est magnifique. Les gens ne regardent plus. Ils ne savent plus apprécier les bonnes choses. Moi, je sais. J'essaierai de le leur montrer.